Panyausan para ka rin kakasal. Yabetala ka rin panalangin tamo, ding kapatid tamong magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Reyno Louis P. Vargas, amanok nangang Barangay Santo Rosario, Angeles City, Pampanga, at Friza Rose T. Roque, amanok nangan Kimbulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king October 17, 2026 sa maganap, King the Lord's Transfiguration Parish, Santo Domingo, Angeles City, Pampanga. Nung ninuman po kay kataboy nga timbalong na anumang bagi o pamikatagon, amalyari maging sumbagal king kasal daring mesang bitla, sukat tamo pong ipabalo king kura paroko o opisina ning parokya. Salamat po. Sabla. Kaniting banal a misa, yabetalak yung panalangin tamo, ing kapasalamatan na nimbalayan ng mayap apastol, at ing kapasalamatan daring Ladies of Charity, Peter Pan Funeral Parlor and Services, Mr. and Mrs. Jaime and Angelita Gopez, Annalisa and Edsel Villapando, Gloria Matic,
Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Eduardo and Frida Gomez, Dali Canda, Cherry Gamboa, Lourdes Escoto, Enrico Morales, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Nelson Drug Store, Sweet Avenue Food Services, Aurelio and Rowena Escoto, Homer and Vilma Valencia, Dionisio and Frida Braceros, Nina G. Pineda, Jan Noriel Celso, Kambera rin karelang pamilya. Para king makapasubaling kayadwanan dari, Alicia N. Samia, Rosie Gopez, Allen and Jessie Hazel Natividad, Jewel Mavis and John Macho Mendoza Coloso, Kambera rin karelang pamilya. Para king Aldonang Kebaitan, Jessie Hazel S. Natividad, king Masampat Apa Maglakbedari, Adrian Sazon family, at Aiza S. Can. King Malagwang Kapaldanan dari, Maria Teres Dizon, at Lyriel Solis. Para king Alanggang Kapainawan di Sablang Kaladwa, lalong-lalo na rin, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Fer David, Ernesto, Leonila, Cesario, Marina, at king death anniversary dari, Lilia Mercado, Peregrino Pineda, Alfredo Siron, Ricardo Gamboa, Lolita Gamboa, Crescencia B. Gomez, Randy Balingit, Bibiano Manalo, Nancy Di Mabuyo, Pedro Cabrera, at king 40 days dari, Nancy P. Dizon, at Abelino G. Balingit. Makadyan mo naman di Victoria, Mark Christian, Gregorio Jr., Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Gerald, Fernando, Loretta, Francisco, Alvin, Melquiades, Jose, Jaime, Delfina, Hilarion, Dalisay, Danilo, Justino, Gilbert, Raquel, Elisa, Pedro, Alicia, Simeon, Victoria, Armando, Joel, Romeo, Teresita, John Angel, Horacio, Domingo Jr., Anita, Oscar Sr., Lourdes, Erlina, Kevin Chan, Raquel, Elisa, Pedro, Alicia, Simeon, Victoria, Armando, Joel, Willie, Horacio, Salvador, Arsenia, Herminio, Rufina, Rufino, Mariano, Natividad, Angelo, Leonora, Luisa, Joseph, Francisco, Briones Mandap, Faustina, Tiburcia, Gloria, Espiridion, Rufo, Pedro, Maria, Alberto, Remilio, Osilito Rufo, Jason, Jesus, Clarissa, Mercedes, Bernardino, Alicia Collar, Apolonia, Angel, Ernesto, Caridad, Maria Paz, at Isablang Kaladwa King Purgatorio. At yuta na po king adwampulot metong a Domingo ning karaniwan a panahon. Mitipon anting metong a pamilya, makyabiata mo po kindalit a pamuklat.
Anting metong nga pamilya, makatipon tamo, king lagyo ning igpa, poning anak, ang poning banal ay Espiritu. Amen. Kabalen ding banal at kabilang king pamilya ning Diyos, ing grasya ang pong kapayapaan, mantabi kaya kayungan. At keka antimorin. Nino ako, nga nang kukutang ning Ginoo karing kayang alagad. Kutang, mga intulid, pakibat ay bat karing ngaliwa. Kutang amanyawad pakibat, ibat king sariling pamakiugnayan kaya at karing ngaliwa. Hoy ting kaya katampi ko naman, kaniting kapag masusyan, o ba't maulaga, impakibatan niya yung kutang, nino yung Diyos, nino yung Ginoo, para kaya katam. Nya batang maging karapat-dapat, kisulo kindulang ning Ginoo, kaniting Eucharistia. Sadya tala rin kaya katang sarili, sisyan tamo yung agawatang kasalanan, at anyawaran tamo yung lunos at pakalulo, ning kaya katangig pa. Mitmong kapakumbaban nga tamong sumisi, aminan ko. Kin Diyos, ama pa makalulo, at kaya kayo kapatad, ing mi kasalak kong bina, kim pamisip, pamangamano, ampong pamanyapat king marok, at kim pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Uli nito, ipanigapo ko kang nuan, amaryang kapilanman birhen, karisablang angel ampon banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko kin Diyos, aginuta mo. Ing Diyos, sa mayupain, totoo pakalulwa na katamo, king pangapatawad aring kasalanan tamo, idalhan na katangan sana kimbye alanangga. Amen.
Manalangin ta. O Diyos, sa igpami, kaya kala mikakametong akaisipan ding sablang talasuyo mo. Pagkalit mo sana, king ding sablang anak mo, nula pa man ka rin, luguran da rin kautusan mo, at pag-imbutan da ing pengako mo. Pan kanita gyang busal ning pamibayo ning sabla ketiyato. Ring pusura, manatili la pamurin makatingid, kintune kanwanan. Itiyaduan mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, ang mabibye, ampon magari, kambemo, king kameto nga ning banalay Espiritu, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Propeta Isayas. Lalakora king tungkulan mo, darayura king pwesto at king aldomo reng, itapeyawus ke ing talasuyo ko. Ielikim ay anak ng Elkias. Igani ke king tunika mo, babatan ke king paha mo, at iduwang ko kaya ing telan mong upaya. At maging metong yawaring tata, karing memalen ning Jerusalem, at karing memalen ning Huda. Ipatong ke king pagona, ing susi ng bale ng David, nanuman ning ibuklat na, na isara ning ninupaman, at nanuman ing isara na ibuklat ning ninupaman. Itasak keng anting metong atulos, king metong apilming kabilyan, maging metong yang trono ning dangal, para king kabilugan ng pamilyang tatana. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, idalit tayo po. Pasalamatan da ka Ginoo, king kabilugan kong puso. Pablasang ing awos ko keka, pekiramdaman mo. King arapan da ring anghel, puryanda ka, magsakab ko banda king arap nining templo mo. Pasalamatan kaying lagyo mo, king kapamilataning pakalulo mo, at king kapamilataning katapatan mo, pepaligayan me arap daring sabla ng lagyo mo, king pangako mo. King Aldo minawos ko, pigkalaman mo kong tagumpe, pepasulungan mo, king sikan mo, ing sikanan ning kaladwa ko. Bistaman, ing ketasan, ing Ginoo akakit laring pakumbaba. Bistaman, ing mata sa kabilyan,
Apapansin na laring at syuking marayo. Alanganga o Ginoo ing pakalulu mo. Eme paimburisan ining makatanging depat dareng gamat mo. Pamamasang ibot king sulat ng San Pablo, king kapulungan Karin, Roma. E makanyan-kanyan ing pibandyan ing Diyos. E abot tarukan ing kabyasnan ampon belwana. Imposible lang sa lugsugan, ding kayatulan o talastasan laring pamamaralan na. Antimoy ing sasabyaning kasulatan, nino ing makibalo king isipan ni Ginoo. Ing makaibye kausukan kaya? Nino mo ingatin aibye na anuman kaya? Banang pangaintuliran ing aplasanana ning Dios? Igsablang melalang ibat kaya? Igsabla melalang king kapamilatanat para kaya? Kaya miyabye ing kaligayan ang gamon king alanganga. Amen. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalantaya po ing mayap a balita. Ika ing Pedro, at babo ning batong iti, karin ke italakad ing kapulungan ko, agyang ding pasbul ning Hades, ela manyambut laban kaya. Ing Ginoo mantabe ake kayungan. At keka antimurin. Pamipasyag king maya pabalita agpangkang San Mateo. Ligaya keka, o Ginoo. Inyang mirasya Jesus banda king balening Cesarea de Felipe. Kitang na karing kayang alagad. Agpang king sasabyan daring tao, nino kano ing anak ning tao. May kibatla,
Dingaliwa sa sabyanda, King Ya i Juan Bautista. Dingaliwa sa sabyanda, King Ya i Elias. At namang sasabing ya ing propeta Jeremias o metong karing propeta. Oy kayo nga nang kinutang karela, nino ako. May kibat yay Simon Pedro, ikaing Kristo, ing anak ng Diyos sa mabye. Nga nang Jesus kaya, Simon anak ng Juan, mapalad ka. Ulingin sinabi mo, many batan king tao, nune kang igpa kong at tsubanwa. Ya mismo ing pepabalo kanita keka, at ako sasabyan ko keka, ikay Pedro. At baboniting bato, italakad king iglesia ko, at ding pasbol ning impyerno, ere sambutan. Ibiya ko lake ka ring susi ning kayaryaning banwa. Nano maning emo ipaintulot ke tiyato, emo naman mi paintulot ka rin banwa. Nano maning ipaintulot mo ke tiking yato, karin man banwa mi paintulot. Kay bat nanita, penabilina na lang maigpit ding kayang alagad, kingera panyabyan kanino man, king ya ing Kristo. Ing mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap abak po, kaya kayongan. Samantala ng taning palining aldo, uling tina naman daratang oran. Palagi ako po, ikuay no sana nga palang iring kaya kong pipipyang tuwalya, ang pong kubrikama. Deng masakit palang yan. Kutang. Tinrayo ne pong ginugel in lagyuyo. Deta pong biyasang mag-google kaya kayo. Tinrayo neng i-google in kaya kong lagyo. Ako minsan, sibukan kayong ginugel in sarili ko, mga pakayli ko ka rin nga basa ko. Akit me, ing nung makanano yung kekang makanano ka makalto king internet. Makanano na kay describe. Well, just for fun. Pero balo mo naman na surface mo ang gamong balat inga basa mo tungkol kanita. Meka, dabasa aming kanino ka, no ka rin kami bait, no ka rin kami graduate, no ating kang asawa, ating kang anak. Something very, very shallow. Nyapin, potanging pisasabyan, nino ako, pakibatan niya itang kotang sino ako para sa iyo. Ano ako sa buhay mo? Malyaring Google kanyan. Ay biening Google yung pakibat kanyan. Den ko tanga rin, mangailangan lang malalam a relasyon. Bayo mo pakibatan. Mangailangan lang pamiyabe, pamiugnayan. Ating adwang paring Dominikano, atin lang libro entitled na Questioning God. Atin lang masanting nga sinabi ka rin tungkol keng kutang ngara. Questions more than commandments ignite a personal encounter. King malagwang salita, deng kanong kutang, ilareng maging mitya. Mitya na ning malala mapamiyugnayan, malala relasyon. In short, if you don't ask the hard questions, ang gana kayo mo kitang small talk, lumalaming kaya kayong pamiyabe. Dahil small talk, detang ng favorite color mo, nanong paborito mong ulam. Siyempre, kailangan la rin. Pero yung sasabihan na rin, nung burimen lumalaming kaya kong relasyon, dapat ikutang mo, itang masakit akutang nanu kata, nanu ko keka, nino ako para keka. Masakit lang pakibatan din, uling
pamiyabing kailangan. Nya siguro, ating metong spiritual writer, Thomas Merton, nga na, Christian faith is a principle of questioning and struggle before it becomes a principle of certitude and of peace. Importanting mangutang. Nya yung ginuging ebanghelyo, kitnano rin kayang alagad nga na. Agpang ka rin tao, nino ako, nino kanoy ng anak nin tao, kanya-kanya lang pakibat. Ing mas matimbang ako tang, itangkadwang ko tang, nga na, oy kayo, para kaya kayo. At luyo na akong banwang habe. Imihabe tamo aldot bengi. At luda ko na akong banwang kayabe, kasulo, miminom mamangan. Para kaya kayo, nino ako. It was a question that cannot be answered by sabyan da po rin aliwa, ikayo. Sabyan abasa ko po kingkai, ikayo i. It cannot. The only answer that would satisfy such question, answers that come from personal experience, personal apakibat. Ako kabang isipan kay ning kutang na ning Ginoo. O ba mo ne, ing Ginoo, ginune ning banwang pong yato, yung lupa na ning Diyos. O ba't mo pigagap na itang isipan da kaya? Makanano re kilala, ring alagad. Makanyan lang ka-importante din, tao la Galilea, simple lang tao. Kalupa na mo ning metong kang presidente po, tang kahit pigagap may isipan kaya metong nga pulube. Simple yan pulubi. O kaya simple yan taong baryo. Pigagap mo yung isipan da. Well, yung pakibat kanyan, yung kaya katang Ginoo, wow, pigagap na ita. Bakit? At pigagap na ning Ginoo. At maulaga kaya, ing ustula panlalawe kaya ring alagad. Uling emi katunay ugnayan o relasyon nung eko mi kabalo. Potang magumpiseng relasyon, dapat matyaga kang makibat karingkutang. Ikayo pong may makyasawa, inya siguro maglolo kayo pa, o paglolo niya pa, ining kaya kong asawa, dakala-dakal, ikutang yo, nino ring meging ring milabas mo, ikutang mo yung milabas na. Ikutang mo nung nanong makapagpasaya kaya. Ring kutang nga rin kailangan la. Ban may kabalo kayo. Uling nung ngeko may kabalo, sumulong yung kekong relasyon. Ngara po rin nga doon pari, the more one loves, the more one desires to know the other. The more one knows, the more one desires. Kung toro lalalam ing kebalwan mo kaya, kanta lalalam ing lugod mo kaya. Lumalam, sumulong ing relasyon ing pamiugnayan nung alakang si kanlob mangutang at abalo nung nino ka king kaluguran mo. Oy tayong pakibat. O ba't maulaga king Ginoo ing abalo na ing pamangilalada kaya rin kayang alagad. Ing kadwang kutang, o ba't maulaga ka ring disipulo naman, ing lumalam la pamangilala king Ginoo. Po pareho ing kutang. Tamo muna, o ba't maulaga king Ginoo, ing pamangilala da ring alagad, din disipulo. O ining kadwang kutang, o ba't maulaga ka rin disipulo, ing pamangilala da king Ginoo. Ing pakibat, king pamangilala ra king Ginoo, abalure parasan, misyon kimbie. Ingsang ka nung bakit di natangyaking yato. Nung erepe kikilalanan, balo ba't di natangyaking yato? Nanong kayang sangkan, nanong misyon na ketiking yato. Nya pinewari po'y Pedro, mayaw siyang satanas keng Ginoo. Kapilan milyari tayo, wari, inyang sabi na ng Ginoo, datang panahon, dakpande, pasakitan, mate, inganak nin tao, nampekibat ng Pedro, ay Ginoo, ang ganang malyari, paboren malyari kaya kayan. Nasabi ng Ginoo kang Pedro,
mabating ka kaya ngarap ko satanas. Nga na. O ba tinaos na yung makantay, Pedro? Ang tinanong mo, sinabi kaya, Pedro, kaluwat na kang kakilala, hanggang ngeni mo pabalo yung sangkad o ba't dinatang ko? Hanggang ngeni mo pabalo yung parasan ko kaya tiking yato? Atin pong metong Pilipino, tao ya Cagayan de Oro, sinambot yang Carlos Palanca Memorial Award, King Poetry, in Laguna, Jose Lacaba. Atin yang tula nga na, poon naming hindi naman kinakalaban, mga mukhang tuyo, ito ang dasal. Pansinin nyo naman kami paminsan-minsan, gusto naming Diyos yung may pakinabang. Gusto naming Diyos yung may pakinabang. We want a useful God. Ang Diyos na may silbi. Ing Ginoo ating pakinabang. Ngening kutang. Potang kitang nening Diyos. Inyang kutang nening Ginoo karen kayang alagad. Para kaya kayo ninuwa ko. Ang tinanamong kukutang ning Ginoo. Nano ko kaya kayo. Nanong silbi ko king biyeyo. Nanong pakinabang ning Diyos kaya katamo. So, iba't ketang kutang nino ako, eventually, muntaya ketang kutang nano ko kaya ka. Iba't ketang nino ako, muntaya ketang kutang nano ko kaya ka. Ating ko pang pakinabang keka. Ating ko pang silbi keka. Ing pamangilalata mo king metong tao, muli at muli ketang kutang nano yung silbi na king biyeta mo. Pansinan nyo po rin taong kaluguran nyo king biye. Atin lang silbi king biye yo. Andiyan pa rin kaya sasabi yo, mabating nakakako, lakas silbi king biye ko. Ang ganing kaya sasabi tamo ito, pero balo taking pilublubat tamo, potang kaluguran ming metong tao, at tinatatin niyang silbi kimbiye mo. Manakit at manakit kang pakinabang kaya. Eman mo king material, pero kaluguran ming metong tao ngayon ni uling yung silbi na kaya ka, uling at suya kimbiye mo, mas masaya ka, mas payapa ka, mas atin yan lasa yung biye uli na. For indeed, we cannot love someone who means nothing to us. We cannot love someone who means nothing to us. Nyangeni, King Aldoyti, kukutang niya mo naman yung ginugya katamo, ingkutang kitang na karinggayang alagad. Nino ako para keka. Sana apakibatan tayo king iba't king personal na pamakiugnayan. Kaya at karing aliwang tao. Impakibat tamo king kutangayan, nino ako para keka, pakibat yan naman king kutanga, nanon silbi ko, kimbiye mo. Akakitaya pa silbi, nga pong Gino, kimbiye tamo, at intapang pakinabang kaya, gusto naming Diyos, Diyos na may pakinabang. Amen. Pasyag tayong kaya katang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko. King Diyos, ikpanglubos mayupaya, lina lang kimbanwa ampong yato, at kang Yesukristo ng anak ng bugtong aginuta mo. Pengagliking upayan ng Banal Espiritu, mi bait kang nuan a Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldo, sinubliyang mebye. Pepaitas yaban mo, makaluklok, wananin Diyos, ikpanglubos mayupaya. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, banmukum ka rin mabye, ampon me nga mate. Sasalpantaya ko kimbanal Espiritu, kimbanal akapulungang Katolika, kimpamisamak dimbanal, kimpangapatawad daring kasalanan, kimpangasablirang miering mete, at kimbiye alanganga. Amen. Kambering kasalpantayanan king Diyos sa igpatamo at kang Yesukristong anak na, manalangin tamong mitmong kapanaligan, nga tamong sumabi, igpa, pakiramdaman mo, impanalangin mi. Iba,
pakiramdaman mo ing panalangin mi. Igpa, mitmong kapanaligan, kaya ka, ipanalangin miya Papa Leo Benedicto XVI, kaya kang Papa. Anong nu kenu, pagkatiwalang ng Jesus ding susi ning kayarian, miyabi-yabi ngaming manalangin. Ipa, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Igpa, mitmong kapanaligan kaya ka, ipanalangin mila ring taong may karamdam na kang Kristo, dapat makanyan man, epa may tagkilking kasalpantayanan kaya, miyabi-yabi, bata mong manalangin. Ipa, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Igpa, mitmong kapanaligan kaya ka, ipanalangin mila ring taong kalupami, amen ilipusta karing kaya kang talasal pantaya at king kaya kang iglesia, miyabi-yabi, bata mong manalangin. Ipa, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Igpa, mitmong kapanaligan kaya ka, ipanalangin mila ring kristyanong daralan kasakitan at lulupigan da, dapat makanyan man manatiling matibe king karelang kasalpantayanan, miyabi-yabi, bata mong manalangin. Ipa, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Igpa, mitmong kapanaligan kaya ka, ipanalangin mila ring sabyang bininyagan, maging mabiela sanang batuning kaya kang iglesia, ay ibiyarang papasyag, daing kasalpantayanan kaya ka at kang Jesus, ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ipa, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Igpa, mitmong kapanaligan kaya ka, ipanalangin ming ibiya mo kaya kami ing kasalpantayanan ning apostol ming Pedro. Ban akilala miyo, tanggapan at tukyan ing anak mong Yeso Kristo, miyabi-yabi, bata mong manalangin. Ipa, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Tanggapan na sana ng Diyos ing kapasalamatan tamungan, iyo lino sa aking kariyan ng maligayo, ring kapatid tamong mayaw na biye, ipanalangin tamo king Ginoo. Ipa, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni po adwan tamo po yung sarili taang kapagnasan. Kambeda rin kaya katang personal na kayadwanan at panalangin, yabe tala ring kapatad tamo, kabalen, mga yalbugan, makalbog, karelan tuknangan, kabyayan, antimurin, pangaditala ring kapatad tamo ngayon na manakit, pakinabang, king kasalpantayanan, king Diyos. Yan naman nakit silbi, king Diyos, king Piera. Tingay pa makakilala, kang Kristo. Igpa manalangin kay keka kambening kabilugan mong iglesia, matampara ka sana nga pagsilbian king saop ning sarili mong sikanan. Kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Ipuri ka, Ginoong Diyos, ing beto sikluban. Purinig ka, kakayam
betala, kaya di ka inikamatamo, di ka katasablan na panagkapo, nasarin itala, Manalangin kayo kapatad, baning kaya katang daon matanggap ya arapaning Diyos, sigpang mayupayan totoo. Tanggapan niya sana ng kinutindawon karing gamat mo. King ikapuri, ampon ikaligaya ng lagyuna. King ikasaplala tamo, at ning mabilog ng banal akapulungan. O Diyos, sa igpami, king metong mong ayin, i Jesus sa mi sakripisyo, king ulimi, kimtan ne, misan pa at para kapilan man, ing metong abalayan ay nampun mo. Malugod mula sanang pagkalob ding kalam ning kametongan ang pong kayapan, kimbanal akapulungan mo. Tiaduan mi kapamilatan ng Kristong ginomi. Amen. Ing ginuman tabay ake kayungan, At keka antimorin. itasyorem pusoyo. Makatas na la, King Ginoo. Pasalamatan tayo in Diyos sa ginutam. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, sukat at makakabos, ing puryan at pasalamatan daka kapilan man at nukarin man. O Ginoo banalig pa, Diyos sa malugod ampon maganaka. Manibat king kayaslag ning aldo, ang gana king kayalbog na, iting kayaldoan banal, banalya. Uling king aldo Domingo, i Kristo ang sinubliyang mebye para kaya kami, layo ng tinabi in dalumdum ning kamatayan, king sala ang pombye ay emalyaring kumupas. Kaniting aldo, ing ginong sinubling mebye titipuna na kami, papasyag na ing amano na, pipiraswan na ing tinape ning bye para kaya kami. Bistaman, ing kabengyan isarane iting Domingo, ausan mo kaming bibye-bye king alanganggang sala, ing mapupupos aldo ning Ginoo. Ulinita kamberin sa blangkoro ring anghel, ang pombanal kimbanwa. Papasyag ming ligaya na, layon makyog ne kami kingalang anggarang dalit ning parangal, ngaming ang pupuri. Manal, manal, manal ay Ginoo, Diyos sa bayumayan. Itnoy ay manual, itnoy ay naku, iket ang ligaya. Hosana, Hosana, ikatapos siya taasan. Hosana, Hosana, ikatapos siya Katasan, wan-wan yaing daratang, ilagyuning Ginoo. Wan-wan yaing daratang, ilagyuning Ginoo. Hosana, ikaw katasan. Hosana, ikaw katasan. Ika pining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Itugtugming espiritu mo antimo intitipang ambon kareting ayin mi, ban pabanala nala at parakya kami, gawa na lang katawan at daya ning ginoming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan niya at bayo na kusang dobdinao ning biyena, kimpamaylas at kamatayan, kinwani tinape, pepasalamata na ka at pinuri, piraso niya dinwang ne karing disipulo ng ana, wananya iti, ikongan at kananye, iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo.
Makanyan mo naman kay bat ni ngapunan, kinuha na yung kalis. Pasibayang pe, pasalamat keka. Binyan na yung kalis, karing kayan disipulo nga na. Kunan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti yung kalis, ning kanakundaya, indaya ning bayo talang hanggang tipan. Amibubu para kaya kayot para karing sablang tao, ban keta mi patawaran laring kasalanan. Daptan yu iti, anting kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyang yan igaganakan mi, o igpa, ing kamatayan at pamanyabli na mebya ning anak mo. Daraon mi akeka iting tinapen ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon mi pumpa salamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang tala kadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbaba mi pong ipagamuha mo, kingi kaming ansanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo. Tipuna na kami anting metong ning banala Espiritu. Ganakan me o ikpa, in banala kapulungan mo makalaganap king meto yato ban miganap ya king lugod. Kamberang Leo kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, Pasiano kaya kaming Obispo Emerito, ding sablang Obispo, Pari, Diakono, at ding sablang susuyo king banal mong balayan. Ganakan mula naman po, ding kapatad ding matutod na king kapayapan. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bielananga, ban kayabe ng Maria, imbirhen indo ding Diyos, San Jose, imbanal ng esposo, ring sablang apostola, santo at tinupad king malmong kaburian, kay kabaning panahon, pupurian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristo, kay kanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, igpang mayupayan tuto, kagom ning panala, Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Anyawaran tamo yung grasyang lalo pang lumalam yung kaya katamong pamangilala king Diyos, pan parati tamong akakit yung kayang ulaga, yung kayang silbi, king dietamo, king aldo-aldo, king panalangin tiro na mismo kaya katamo ning Ginoo.
Ikabos mo kami king sablang marok o igpa. Malugod mo'y pagkalubing kapayapan king panahon mi. Bahan king kasopan ning kaya kang pakalulo. Parati kami kabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang mananaya kami, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Ing keka, ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggamang king alanganga. O Diyos, sa igpaming, ginoming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan, ning kaya kang iglesia at pamayapan me, ampon bilugan. Agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alananga. Amen. Kapayapan ng Ginoo tabe parati kaya kayongan. At keka, antimorin. Dake tayo king masayang paralan ng kapayapan ng Kristo, kimbala metong kapayapan kaya kong ampo. Spirit. Salvation for those who are sick. Nyoing ginutang Yesu Kristo, ing mayayakit ng lupa, ninge mayayakit a Diyos. Kapalad tamo itamo nga usanan tanggap king kayang katawan. Gino, ek matampang tanggap keka, dapat yagkas may amano mo, kumayap na ako. Tawan at dayang Kristo, dala na katangan sana kimpye alananga. Amen. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayan ng kuking at kaking kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapat Paulina ning enim penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mo wari at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Ang Diyos, ikaw
Talakad tapo. Manalangin tam. O Ginoo, pagkala mo kaya kaming lubos sa kapaldanan, abubunga ning pakalulo mo. Malugod mo kami sanang sopan king pamibiyabiyemi, ban king sabla-sabla, akwara kang apamatulan, ampon apaligayan. Iti po adwan mi, kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Lukluk tapa po. Fourth Sunday ngayon, tintamo pong second collection para kayong kaya katamong obligasyon king chancery at para karing miyayaliwang pigaso sana ning kaya katamong parokya. Dakal pong dakala salamat king kaya konsaw. Mapilang pong kapabaluan. Kapabaluan po. Pangparokyang kapagmasosyan ning solemnidad ning Birhen de los Remedios at 70th anniversary ning kayang koronasyon canonical. Anting kapagsadyan kaniting kapagmasosyan, dumalola po karing sakop tamong bisitas, communities at districts ding pangparokyang imahen ning Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon y Caridad. Ding makatuki ila po rin tuntunan tamo. King August 29, Sabado, itapong alas 3:30 ning gatpanapon, maganap ing rosaryo kimpisamban ning parokya at kay Batnanita, miyatad na lapuring imahen king Barangay San Rafael, ban pagumpisan ning novena king Birhen de los Remedios. Schedule ning novena at dalo ning Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon. August 29 to 30, Barangay San Rafael. August 30 to 31, Summerfields Homes. August 31 to September 1, Barangay Bulaon. September 1 to 2, Houseland Pavilion. September 2 to 3, Phase 2, Block 9, Lot 1. September 3 to 4, District 1, Santa Barbara Covered Court. September 4 to 5, District 2, Balas Covered Court. September 5 to 6, District 3, Duat Covered Court. September 6 to 7, District 4, San Vicente Covered Court. Maganap ing rosaryo at novena itang alas 4:30 ning gatpanapon at ing misa itang alas 5:30 ning gatpanapon. At itapong September 7, kimpisamban ning parokya, Eve of the Solemnity of Virgen de los Remedios, kebayitan ning Nuan a Virgen Maria. 7:30 p.m., Arana kang Maria. 9 p.m., Misa para king Solemnidad ning Virgen de los Remedios. Agkatalangang puring sabla na makiyagom at makyabi. Salamat po. Ngayon po ibigay kayo Statement of Income and Expenses for the period ending July 31, 2026. For the month of July, our gross income is 350,121 pesos. Orenin naman po rin kikatamong operation and parish rectory-related expenses. Our operational expenses subtotal is 119,039 pesos, while our parish rectory-related expenses is 44,004 pesos, giving us a total expenses of 187,078 pesos. Then po malesla from our gross income, so we will still have an excess from income over expenses amounting to 187,078 pesos. Then po madivide la 50% of which will be the share for parish, while 50% will be the share for parish priest discretionary fund.
and that 50% is 93,539 pesos. Muntata naman po ka rin kay katamong Paris funds. Our funds available as of June 30, 2026 is 95,921 pesos and 59 centavos. Tanim pong Mika total expenses tamo pong 172,543 pesos, giving us a deficit of 76,621 pesos and 41 centavos. Now we add our 50% share as of July 31, 2026, which is 93,539 pesos. At Mika donation tamo pong amounting to 14,525 pesos. So our total funds available as of July 31, 2026 is 31,442 pesos and 59 centavos. Para mo po king kebalwanda ring parishioners, tamo po as of date po at intam pa pong deficit king kakatamong retablo roof projects amounting to 736,151 pesos and 50 centavos. Kaya kayo nga pong alang sawang sasaop king kaya katang parokya, babiyami po yung kaya kaming madagul akapasalamatan. Dakala salamat po kaya kayo nga. Bakal pong salamat, king kaya kayong saop. Rempon detalye, daring kaya katang reports, at tsula po, king harap, king bulletin board na po. Paki-check yun na lamo po. Talakad na po. Ing pakibat king kutang parakeka ninawako, muli at mulia king pakibat parakeka nanuko kimbiemo. Pakibatan tayo sana, iting kutang ibat king kaya katamong malalama pamiyugnayan king Diyos at kimbalang metong. Ing ginuman tabi kaya kayungan. At kaya kan Timore. Tanggapan niyo yung bendisyon, ing mayupaya at malugod a Diyos, ing igpa, anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kaya katang kapag masosyan may daon umena kayo, pakikilalanin yung Ginoo at king kapara yon tao. Salamat. Magrasyang Diyos. Domingo, kaya ko nga po.